Nyob zoo rau hnub tshiab os kuv ib tsoom phooj ywg. Tag kis no ces kuv tus hlub txiav txim siab mus ua zog lawm na. Raws raws kawg li os, lawv twb cog pob kws zom zaws na, tab sis mas xav tsaug zog los tsis muaj nyiaj los yuav tshuaj tua teb ces nkawd ua ib siab mus ua zog ob peb hnub mam los no na. Ces tus kwv pem no los nws yeej mus ua zog thiab os, poj niam tseem nyob nruab hlis. Nyuam qhuav tau 15 hnub xwb na, tab sis mas tsis muaj ib txhiab nyiaj los yuav tshuaj tua teb li ces nkawd txiav txim siab mus na. Tam sim no ces nkawd tab tom npaj yuav mus lawm na. Peb lub neej nyob pem toj roob siab li no ces txom nyem kawg nkaus li los tseem ua liaj ua teb thiab. Ua liaj ua teb los yeej yuav tau siv nyiaj thiaj ua tau noj. Ces caw kuv ib tsoom phooj ywg nej ho los pab caum pab saib thiab pab txhawb nqa kuv thiab na. Yog leej twg tsis xav li cas pom kuv zaj video no ces thov pab tsa tus ntiv tes rau kuv thiab os. Ces sij hawm no tus kwv no nws twb nyob nws muaj tsev thiab na. Niam pog los kuj los laus lawm thiab, tab sis mas tsis muaj leej twg nrhiav nyiaj li ces ua ib siab mus nrhiav nyiaj mam kom niam pog tuaj pab saib cov niam tub no na. Tab tom yuav mus lauj. Tsis muaj nyiaj xov tooj ces neb mus li cas neb mam hu xov tooj los xwb. Hle qhov tsob lawv paub tias yog leej twg mas. Txaj muag rau, txom nyem tshaj, mus ua zog los tseem rau khau no no li no xwb na, mus deb deb kawg nkaus li. Mus ib hnub tsaus ntuj mam txog no. Tam sim no ces tab tom npaj yuav mus lawm lauj. Lub neej nyob pem toj roob siab ces txom nyem kawg li, luag tej twb cog pob kws zom zaws lawm los tsis muaj ib kis nyiaj li ces ua ib siab mus ob peb hnub mam los no na. Tab tom mus. Mus lauj. Txiav txim siab mus ua zog lawm os. Mus lawm ces ntshe kuv ib leeg xwb kuv yuav khwv heev li na, vim tias lawv tab tom tua teb ces yuav pauv zog tej lus, cog pob kws pauv zog cog kws lus tej ces teb deb deb thiab yuav mus ib leeg xwb, mus ko taw xwb ces ntshe yuav sab thiab yuav khwv heev li na. Tab sis mas kav liam, tsis muaj nyiaj yuav tshuaj yuav feeb ces kav liam cia ua ib siab tso kuv tus hlub mus ua zog tau me ntsis nyiaj los wb thiaj tau yuav tshuaj tua nroj na. Ces ua tsaug kuv ib tsoom phooj ywg uas nej caum caum saib kuv los txog lub sij hawm no, thaij tej nyuag qhov tsis zoo xwb los thov nej zam txim pub na. Es yog nej pom thiab nej ho saib no ces thov pab tsa tus ntiv tes rau kuv thiab os. Yog kuv pom nej cov los kuv mam ho pab tsa tus ntiv tes rau thiab pab saib thiab na. Ces tag kis no yog sawv ntxov nyuam qhuav yog 6 moos xwb nawb. Ces li no xwb os, kuv coj nej los saib kuv tus txiv tsev thiab tus kwv nkawd mus ua zog li no xwb nawb, es peb mam sib ntsib rau lub sij hawm tshiab tom ntej os. Nyob zoo sawv daws nawb.